Ҳара ҳҭыхратә гәыԥ аҭааит Очамчыра араион Џьал ақыҭа Габелиаа рҭаацәара. Ари аҭаацәараҟны 10-ҩык ахәыҷқәа ирызҳауеит. Габелиаа ргәылара акәзар, быжь-ҭӡык ыҟоуп, урҭ реиҳарак ахәыҷы рацәа рымоуп. Хәышықәса раахижьҭеи алашара ҳазгәаҟуеит, рҳәоит дара. Афымца мҩанызго ашьаҟақәа ажәит, џьара-џьара зынӡаскгьы игылаӡам. Урҭ рцынхәрас анхацәа рхатәы мчала акаламқәа аҵаргыланы ирымоуп, аха ус даараӡа ишәарҭоуп. Ԥшаласк шааслак икаҳауеит, амашәыргьы зныкымкәа иахылҿиаахьеит. Абас ԥшак аласны замыкание ҟалар, аҩны уеимгәабыл ицоит. Аҩны уеимгәабыл ицар, 10-ҩык ахәыҷқәа, 12-ҩык ахәыҷқәа аҵра ҳавахоит. Абар ааигәа иҟалеит азамыкание, абра ижәбоит, шәахәаԥшы, ара идырцәацыԥхьаӡа, саб хара игаӡом, аџьаҳәара икнаҳан имоуп, избанзар лассы-ласс иҟало усуп азыҳәаны, замыкание ааҟалацыԥхьаӡа абра дацрыхо абра дадгылоуп. Аха сабгьы диелектрикӡам, уигьы диинвалидуп, уигьы џьара ихӡы ихеинытәым, џьара ижә даныҟа даҿалар, дашьыр ауеит, уигьы уи аганахьгьы ҳшәоит. Ара инхо ауааԥсыра ирҳәоит шаҟа ирцәыцәгьоу аҩны усқәа рыҟаҵара, алашара ҭааӡа иахьыҟоу иахҟьаны. Иара уи адагьы ари ақыҭаҿы иҟоу аӡи атранспорти рпроблемагьы. Ахәыҷқәа Ҭхьына ашкол ахь иныҟәоит, уи азыҳәан шьапыла 3-4 километр ицароуп. Амҩагьы даараӡа ишәарҭоуп, еиҳарак аӡынра. Араҟа ибжьаз амашьына бжьы рхижьҭеигьы акрааҵуеит. Алашара даараӡа имаҷуп, ари анбатәи шықәса аиҳабыра ҳарҳәоижьҭеи, аха иахьа уажәраанӡагьы аӡәгьы ацхыраара ҳаимҭац. 110 вольт заҵәык ауп иҳамоу, ачаҭа ҳаргыла шьыбжьонынӡа иӡуам, афатә ҳалагар иахьа хәлаанӡа иузаҟаҵом, ааҩык ахәыҷқәа срануп, раб инвалид второй группы, абри изы положение ҳамоуп. Хәҩык ахшара сымоуп, аладаҩрас иҳамоу алашароуп. Алашара ҳамаӡам. Ԥшак асым, амра аныԥхо, алашара даҳтәоуп, афатә ҳзааӡом, акагь ҳзааӡаӡом, алашара бзиаӡам. Холодильник былын, икаҳажьит, ушьҭа иааҳхәеит ҳәаны иаҳзаҿакӡом, иҭеибылуеит. Афатә ҳзақәыргыланы ахьара ҳаургьы, иаҳзааӡаӡом, акаԥечкгьы ақәыргыланы, ӡынгьы ԥхынгьы амца еиқәҵаны, фатәума-жәтәума зегьы амца ҳаҿуп. Ахәыҷқәа шьапыла ицоит, полчаса еиҳаны амҩа иқәхоит. Абарҭ ижәбо рыԥшьҩыкгьы. Абна илцны, аӡы ирцны убас ицоит. Ари аҭыԥ аҿы иԥсахтәуп 2050 метра афымца цәаҳәа, уи иагоит 60 шьаҟа инареиҳаны. Анхацәа иҳаҩсыз амчыбжь азы еиҭааҳәара ҟарҵеит Амшын Еиқәа афымцамч ахадарахь ацхырааразы. Уи ашьҭахь Џьалҟа иааган 40 шьаҟа, даҽа 20 ааргараны иҟоуп. Амшын Еиқәа афымцамч ахаҭарнакцәа излаҳарҳәаз ала, афымца лашара апроблема ақыҭақәа рҿы иҵарны иқәгылоуп. Џьал ақыҭан акәзар, иақәхарџьхоит 3 миллионки бжаки мааҭ рҟынӡа. 27 сёл, в каждом селе почти в каких-то местах, в отдалённых, такая же плачевная ситуация. Это мы работаем сейчас над комплексным планом. То, что в Джалах вы видели, жители обращались к нам, мы составили дефектный акт. Было принято решение после окончания комплексного плана продолжить эти работы силами Черноморэнерго. Беслан Аҳәба излазгәеиҭаз ала, аремонттә усурақәа араҟа ихыркәшахоит мызқәак ирылагӡан. Нала Қеиԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.